Aduh, ini konten apaan nih request sama teman-teman nih? Semua teman-teman request konten kayak gini guys. Pinggangan episode kanan dan kirinya di titik-titiknya. Ya sakit banget. Bella, Enggak. Oh my god. Sepertinya aku dah, salah urat. dah deh, Belum. udah lama. Hai, welcome back to our YouTube channel. Kini aku mau buat konten yang kalian request. Banyak sekali yang request konten ini. Entah kenapa, aku nggak ngerti lagi. Kira-kira kenapa, Mbak? Tahu. Dia lagi ngantuk guys. Jadi kalian mau lihat orangnya siapa? Kalian sudah baca di judul kontennya apa. Jadi kalian tinggal mencari tahu gimana cara yang benar. Mana ini ya minyaknya? Aku akan berada di sini. Tadi geser sana dikit. Geser sana geser sini dikit deh. Iya itu benar. Tuh udah. Terlalu itu. Terlalu katanya guys. Nih udah. Cara dia yang menikmati. Tadi aku udah dipijat guys. Jadi konten sebelumnya aku dipijat sama dia guys. Sekarang gantian. Jadi ini requestan teman-teman yang sangat setia menurutku tadi. Banyak yang follow Instagram tadi ya. Banyak. So ada. Banyak sih. Kok kalian tak ada follow aku dan Iwantari? Banyak sekali. Aduh bingung kakak. Kok aku gak di follow nih sama orang-orang tuh? Mau tidak menari. Mana? Guys katanya follow Kak Iwan. Tapi nggak usah deh, kalian follow aku aja. Nah, Yang benar dong. udah bener nih. Ini adalah pijatan guys dari sini. Kita tekan-tekan kan? Ini tekan-tekan. Enggak, katanya tekan-tekan yang benar. Iya tekan-tekan. Tapi katanya tekan. Belum makan. Ini belum makan nih. Udah. Udah. Katanya biar sampai kentut. Iya sih kalau ditekan pengen kentut. Siapa sih yang ngajarin kalian itu? Siapa? Oh, udah ada yang praktekin sebelumnya Coba aku katanya. ya, coba aku. Kalau ditekan nanti pengen kentut biar mereka tuh denger aku kentut. Kayak gitu. Ngapain sih suka melihat mendengar aku kentut terus malu gitu kalau kentut ya enggak loh. Kushio no Jutsu. Diem dong orang tekannya Naruto. itu orang pelan-pelan. Bukan nggak benar kali kalau menjatin orang. Benar. Kalau dipijatin udah berjam-jam. Mana udah jam 1 menit. Ini udah guys. Konten apa nih sebenarnya? Ini kan jelasin cara pijatnya. Cara pijatnya ini guys memutar. Jadi kalian tangannya memutar terus ditekan-tekan gitu guys. Katanya ada yang nyuruh tekan nama. Coba ya. Ini rasanya tekan nama. Sakit. Ini latihan stomach shifting guys. Jadi dulu sebelum ada beban, jadi tanganlah menjadi beban. Sakit? Iya, nah, senang kayak dipijat kan? Enggak, belum ada rasain. Gimana caranya pijat perut? Nggak tahu aku. Cuma gini-giniin aja. Pijat punggung, naik punggung. Perut. Enggak perut. Ini biar kedengaran suara. Belum makan ya? Kosong perutnya. Udah nggak tahu. Oke guys, jadi gini ya. Biar lemaknya berkurang. Iya. Lemak perut guys. A few moments later. Oke guys, ini kita menggunakan minyak kayu putih. Kok udah lagi kakak ngomong kan udah tinggal putih. Nggak apa-apa. Kan masih tahu ya, padahal udah lupa kan. Bodoh kali itu ya. Bego. Katanya omongannya. Nggak perlu cut. Iya lah orang biar nyambung orang nonton. Ini sakit guys, ini perutnya dipijat ya. Emang dia tuh tidak ada pemikiran filmnya. Tidak bisa buat video, bukan ide kreatif buat video guys. Nih, Dia juga bukan
Nggak telur ternyata kan bukan ya gitu nih. Kalau dia tukang nyuruh. Nih pijat terus sakit tak? Udah dipijat baru dia suka. Kalau lihat orang kalau dia berpikir. Ya udah guys, yang kalian mau merasa ya, coba tekan kentut. Tahu? Tekan kentut nih. Kontennya pijat ngapain tekan? Kan gimana cara pijat? Ini pijatnya. Sakit nak? Ini nak? Senang kiri. Kamu juga lihatnya berapa lama aku. Tekniknya kayak gini guys. Jadi kalian tuh harus gini. Gitu guys. Tuh. Ini. Kayak berjalan ke sini. Tuh. Terus kita putar-putar. Ini nak putar-putar ini. Nah, yang mana nak? Susah loh pilih perut guys. Jadi tidak ada teknik yang lain selain itu. Kenapa lagi tekniknya? Nggak ada teknik yang lain nih. Boleh tekniknya? Coba ajarin aku. Gini aja. Ada yang kemarin request tekan katanya. Tekan. Ini pinggangnya nih saya. Sakit? Sakit. Enak? Guys, ini aku pinggangnya aku mau. Sakit nggak bisa jalan. Karena duduk lama. Jangan kekerasan yang kiri, yang kanan. Kan lebih dalam. Ya itu baru benar. Pinggangnya. Susah guys, susah. Iya. Balik dulu. Aku bisa tunggu ya. Nah guys, kita ke pinggangnya kita kerok aja kali ya. Jangan dikorok. Iya, dikorok. Tidak ada. Kita tidur ya, sleep ya. Tapi kakak juga lama banget tuh dipijitin. Ya sleep sekarang ya, sleep. Terus dia tidur guys. Tidur ya guys. Aduh, ini konten apaan nih request sama teman-teman nih? Semua teman-teman request konten kayak gini guys. Pinggangnya pijat. Nih, Kanan dan kirinya. Di titik-titiknya. Ya sakit banget. Lila. Enggak. Oh my god. Sepertinya aku Dah, salah urat. dah nih. Belum. Udah lama. Aduh. Enak banget sih. Enggak. Salah. Nih guys, ini tekan titiknya guys. Kita harus mencari titik yang mana. Hah? Salah lagi yang lain. Salah yang lain. Titiknya. Titiknya. Nih. Enggak. Dalah. Oh enaknya. Udah Jadi kita harus pijat. menggunakan tangan yang benar. Pijat yang benar ya nak. Udah pijat yang benar. Kok ada noodle. Hah? Ada noodle-nya. Apa? Apa namanya? Dah. Media menggigam. Saking enaknya guys. Pijat nak. Udah pijat tuh. Lagi gatal. Genit ya. Minyak ya. Minyak kayu putih. Oh jangan banyak. Aduh banyak. Gatal guys, berarti lemakku terbakar nih kayaknya nih. Kalau gatal kan artinya itu minyaknya terbakar. Ke atasnya kak. Gatal di atas. Nah pintar. Lama-lama tidur nih guys. Kiri. Merah kak. Enggak kan? Karena aku gak bisa kak.
Merah kok ya? Enggak. Yang kiri tuh yang kiri. Iya. Kayak gitu gatel banget loh. Karena kebanyakan sponsor. Nanti kalian bisa request konten yang lebih bermanfaat guys. Ini bermanfaat sih caranya biar menghilangkan pegal-pegal di pinggang. Kalian harus melakukan pijatan di sini biar pegal hilang dan bisa beraktivitas lagi guys. Ajarin lah gimana aja kak yang dipijat, pakai teknik apa kak? Pakai teknik yin dan yang. Apa itu? Jadi nanti kalian harus mencari titiknya. Titiknya itu ada di sela-sela di sini pinggang guys. Salah itu. Kalian bisa cari aja sini ya. Yang mana rasanya lebih enak di sana yang kan. Titiknya sudah ngantuk guys. Tadi udah mulai tidur. Udah tidur. Nah yuk. Nah ya. Udah. Turut. Ya. Oke, sekian video dari kita. Kalau tadi udah tidur, do with love. Bye.